Enw fi wedi Gwynedd Ddigidol, cwmni ydi Grid76 a da ni'n neud bob math o graffeg, graphics, brandio, logo, print-based graphics, motion graphics da ni'n neud lot i gynhyrchion teledu a ballu, a da ni'n neud syns ag bob math o graffeg ond am y le. Nes I benderfynu sefydlu'r cwmni ar ôl gael wneud yn redundant gan gelwart rhyw 2 flynedd a hanner yn dol. Oedd hi'n benderfyniad anodd iawn, teulu ifanc a ballu. Ond dwi'n falch bod fi wedi, a bod y cwmni wedi sefydlu mor dda mewn gynlleiad amser ddweud gwir. Mae gen fi gleiant reit eang sy'n neud bob math o bethau, a dwi'n cael ganolbwyntio lot mwy arnyn nhw rwan na fyswn ni mewn cwmni mawr lle. So ia, dwi wrth y modd bod fi wedi wneud y naid. Ac peth gorau dwi wedi wneud. Wel, mae pob yn gwybod y manteision o'r we. Mae wedi wneud y byd yn lle lot llai a lot haws I ddelio efo bobl. Mae gen fi gleienta o bob ranna o Brydain, a mae cadw mewn cysylltiad efo nhw yn hawdd iawn ddyddio yma drwy ddefnyddio'r we lle. Ac mae pethau bach fatha cael atebion lot cynt ddyddio yma. Wel, nes I seinio fyny i'r fiber optic tua 6 mis yn dol wan. A mae rhaid fi ddweud, mae wedi gwneud chydig o wahaniaeth i'r busnes. Mae wedi gwneud bob dim chydig bach mwy slick. Just haws I gael I suppliers a ballu. Dwi'n iwsio printers a signmakers o bob ban o Gymru a Brydain. So mae jyst yn haws cael y gwaith iddyn nhw lle. Ac mae o'n haws, mae o'n rhyddhau peirianna fi yn y gorffennol. O'n I ddefnyddio hon yr un mawr I gyrru'r ffeils mawr I gleienta neu I suppliers. Ac rwan mae wedi rhyddhau bob dim, so mae gwaith jyst yn mynd lot haws. Mae wedi gwneud byd o wahaniaeth I fi fel busnes lle. Wel, mae'r bandeang cyflym yng Gwynedd yn gret I fusnesau bach atho fi a busnesau mawr yn amlwg. Cynta yng Nghymru, a mae hynna'n gret bod ni ar y frig mewn ffordd a pob arall yn dilyn mewn lle fatha Gwynedd sydd wedi cael ei dorri off yn y gorffennol. Mae hyn yn dod â ni i'r byd ac i'r diwydiant a dod â ffina lawr ddweud gwir. Ac ia, just dod â pob up to date.